is é Dúlra Oileáin Árann an chéad leabhar as gaeilge a bhaineann na cuimseach le seirbhís Dúlra Oileáin. An géolaíocht sin na carracracha éalteacha is an iad agus na carracracha tá ealas an oid cáilúil sin an buile. An airlaid tá na hoileáin ann scéirdiúil agus gaofar go mór fós na gheimhreadh. An flóra nó an líomhaíocht an plán de dheasa na bhláin na dheasa tá an tanarach. Agus na hainmhithe tá lán hainmhithe le gach saisán ach go mór mhór na haon agus na bailiúcháin agus hainmhithe eile. Agus an saol cois claibh sin na feamainn agus na siúgéist. Agus an córas fermóireachta. Tá tácht ar leith i bhaint leis an córas fermóireachta tá sé traidisiúnta agus mar sin tá sé éifeáilteach chun an tíortaigh a chuaimhnú a gcuir na plandaí uair thuaill sin cosúil leis an cealanach bealtaine sin an Genseana Verne agus na Magalíne cáilúil atá san Árann agus atá an Árann agus sa Gcuireann. Tá an tróir seo le tróir seo léirithe le hartar gáchéad breisis gáchéad pictúrí deasa tá cín ar na bláthanna deasatá na bláthanna deasatá ar na haon agus cuidas na haon thug siad ó bhádaí géin ón Afric go dtí na hoileáin saoir go mór mhór an cuach agus na pailiúcháin cuidas na pailiúcháin freisin tugann siad ó mór ar na háirpa sa saoir. Tá an leabhar seo díreaithe ar bhláthán líní go mór mhór turasóirí go dtí na hoileáin nó freisin do scoláirí mic léinn ó le bhéal bun le bhéal go dtí ard le bhéal cosúil le líní atá ag déanamh ard céim san tíortaigh san bioíocht agus ábhar mar sin. Agus freisin do muintir na hoileáin mar tá beidh sim ann is na cóircumann go mór mhór ins na cuistí turasóireachta atá ans na cóircumann agus freisin go dtí údarás na gaeilte ar nó agus fáilte ar an agus cóirla chun té na gaibhe. Le thartas tugann bliana nuas tá institiúil bioíochta na hÉireann ag éirú cuairsaí do gaoine óga déabhóirí agus ábhamúinteoirí a bhíonn ar ábhamúinteoirí bunscoile a bhíonn ar cuairsaí ar saoraigh ar na hoileáin. Agus is ar na cuairsaí sin agus ar an taide dearsanta a bhíonn ar siúil ag na léabhtóirí is orthu sin atá an dair seo bunaithe.